E^se^ken 1226 wuov pin sou. Zaang nzaangc jieqv. Mbaa^mbi^lon beiv benx Ziouv nyei nzuqc ndaauv. 21 zaang da'yietv yiemc. Yie duqv zipv Ziouv nyei waac gorngv, Baamh mienh aah! Oix zuqc huin meih nyei hmien hungx jienv Ye^lu^saa^lem douc waac zunh gorngv, singx dinc yaac oix zuqc douc waac gorngv, I^saa^laa^en Deic-Bung. Oix zuqc mbuox I^saa^laa^en Deic-Bung Ziouv hnangv naaiv gorngv, Yie caux meih mbuo zoux win-wangv aqv. Yie oix baeng yie nyei nzuqc ndaauv cuotv pitv, yaac oix yiem meih mbu'ndongx liemh kuv mienh caux orqv mienh pitv pai guangc. Weic zuqc yie oix yiem meih mbuo mbu'ndongx liemh kuv mienh caux orqv mienh pai guangc. Yie nyei nzuqc ndaauv ziouc zuqc baeng cuotv pitv pai, baeng cuotv paiv yiem naamh bung taux baqv bung, daix yietc zungv baamh mienh. Yietc zungv maanc muotc ziouc hiuv duqv yie, Ziouv, baeng yie nyei nzuqc ndaauv cuotv paiv maiv duqv aengx tapv. Baamh mienh aah! Meih oix zuqc tauv domh qiex, oix zuqc yiem ninh mbuo nyei nza'hmien tauv domh qiex hnangv mba'nziu haih mbaaix nzauh duqv kouv haic. Ninh mbuo haaix zanc naaic meih oix haaix diuc tauv domh qiex, meih oix zuqc dau laaix wuov deix ciouv nyei fienx, fienx taux yie nyei ziangh hoc. Mouz dauh mienh nyei mba'nziu oix yuqc nzengc, yietc zungv buov yaac mau, buoz yaac mau, dauh dauh nyei hnyouv waaic nzengc, norm-norm cing-mborqc yaac mau. Mangc maah! Naaiv deix fienx oix taux yaac za'gengh oix hnangv naaic cuotv daaih aqv. Ziouv Tin-Hungh hnangv naaiv gorngv. Yie aengx duqv zipv Ziouv nyei waac gorngv, Baamh mienh aah! Yie oix zuqc douc waac gorngv Ziouv hnangv naaiv gorngv, Maaih zuqc ndaauv, maaih zung nzuqc ndaauv, maaih zung ciouv haic, nzioux laic nyei, nzioux laic nzaatv njang nyei nzuqc ndaauv. Nziouv laaix weic daix mienh. Nzaatv njang zaengh zaengh nyei hnangv mba'lingc nor. Yie mbuo haih orn-lorqc nyei fai? Yie nyei dorn aah! Meih mangc piex yietc zungv donv nyei waac caux dingc zuiz nyei jauv. Naaiv zung nzuqc ndaauv jiu bun mienh nzaatv njang weic haih nanv jienv nzuqc nzioux laic yaac nzaatv njang mi'aqv. Weic jiu bun daix mienh nyei mienh nanv jienv. Baamh mienh aah! Qaqv heuc qaqv nyiemv, weic zuqc nzuqc ndaauv oix hoic yie nyei baeqc fingx, se hoic I^saa^laa^en zoux hlo nyei yietc zungv mienh. Ninh mbuo caux jienv yie nyei baeqc fingx zuqc jiu bun nzuqc ndaauv daix. Weic naaiv oix zuqc mbaix meih nyei camv-zuih. Zuqc seix nyei sic ndongc haaix zungv oix maaih. Se gorngv mangc piex biaav naaiv deix sic maiv zeiz oix cuotv nyei fai? Se Ziouv Tin-Hungh hnangv naaiv gorngv. Baamh mienh aah! Oix zuqc mbaix jienv buoz douc waac gunv bun nzuqc ndaauv hngaqv njiec i nzunc, zungv hngaqv njiec buo nzunc, se daix mienh nyei nzuqc ndaauv zungv oix daix mienh camv nyei, yaac fengx fing gormx ninh mbuo. Se weic bun meih ninh mbuo nyei mba'nziu yuqc, yaac maaih mienh camv ndiqv zuqc ndorpc. Yie bun daix mienh nyei nzuqc ndaauv yiem ninh mbuo nyei yietc zungv zingh gaengh. Naaiv zungv nzuqc ndaauv hnangv mba'lingc yaac nzaatv njang liuc leiz daic daix mienh. O nzuqc ndaauv aah! Hngaqv mingh mbiaauc bung, aengx mbaih jienv hngaqv zaaix bung. Meih nyei nza'hmien huin haaix bung oix zuqc hngaqv wuov bung. Yie ganh yaac oix mbaix buoz, oix bun yie nyei ga'qiex fiu mingh. Yie, Ziouv, gorngv naaiv deix waac. Mbaa^mbi^lon Hungh nyei nzuqc ndaauv. Yie aengx duqv zipv Ziouv nyei waac gorngv, Mbaa^mbi^lon Hungh nyei nzuqc ndaauv. 18 yiemc. Yie aengx duqv zipv Ziouv nyei waac gorngv, 19 yiemc, Baamh mienh aah! Meih oix zuqc gueix i diuh jauv bun Mbaa^mbi^lon nyei hungh dorh nzuqc ndaauv daaih. Naaiv deix i diuh jauv yiem yietc norm yietc bung, yietc norm deic-bung cuotv oix zuqc zoux norm jangx-hoc an jienv, bun cing bieqc zingh nyei jauv-kuv. 20. Yietc diuh jauv oix zuqc zoux weic bun nzuqc ndaauv mingh taux Aamon Mienh nyei Lapc^mbaa Zingh, weic yietc diuh mingh Yu^ndaa caux weih wuonv nyei zingh, Ye^lu^saa^lem. 21. Weic zuqc Mbaa^mbi^lon nyei hungh souv jienv jauv-caax i diuh jauv mbu'ndongx mbouv guaax jouh-cim naaic ninh nyei miuc-fangx yaac zaah mangc saeng-kuv nyei hlan. 22. Mbiaauc jieqv buoz nanv nyei cim bun cing ndortv zuqc Ye^lu^saa^lem weic bun liepc zong, liepc zong zingh nyei jaa-sic. Weic nqoi nzuih heuc mienh daix weic wuotv mborqv, weic nauc mborqv jaax nyei qiex mbui ziouc yiem wuov liepc zong zingh, nzong zingh gaengh, zong zingh gaengh tong nyei ga'naaiv yaac wetv nie ndui jienv aengx zoux lauh weih gormx. Ye^lu^saa^lem Mienh haiz hnangv naaiv deix douc waac nyei se jaav nyei, weic zuqc ninh mbuo caux Mbaa^mbi^lon nyei hungh laengz jiex ngaengc waac. Mv baac naaiv deix douc waac nyei, douc nyei waac bun ninh mbuo jaa zuqc ninh mbuo zoux dorngc zuiz ziouc zuqc zorqv mingh. 24. Weic naaiv Ziouv Tin-Hungh hnangv naaiv gorngv, Meih mbuo baamz zuiz ngaengc yie, bun ngaengc nyei bun yie jangx meih mbuo zoux dorngc nyei zuiz hnangv naaic yiem meih mbuo zoux nyei yietc zungv sic. Meih mbuo nyei zuiz biux mengh cuotv daaih weic zuqc meih mbuo bun yie jangx, meih mbuo ziouc zuqc zorqv mingh aqv. 25. I^saa^laa^en maiv cing-nzengc, orqv haic nyei hungh aah! Meih zuqc dingc zuiz nqa'haav laai wuov nzunc nyei hnoi-nyieqc taux aqv. 26. Ziouv Tin-Hungh gorngv zorqv ninh nyei m'nqorngv beu caux hungh ningv muonz cuotv nyungc-nyungc oix tiuv nzengc, maiv hnangv zinh ndaangc aqv. Aiv nyei oix zuqc taaih hlang, hlang nyei oix zuqc bun njiec aiv. 27. Baaix waaic aqv, baaix waaic aqv. Yie oix zoux bun naaiv norm zingh zuqc baaix waaic mv baac zuov taux mborqv jaax, horpc zuqc duqv wuov dauh maaih daaih taux, yie ziouc jiu bun ninh. Nzaangc jieqv, Aamon Mienh zuqc dingc zuiz. 28. Baamh mienh nyei dorn aah! Meih oix zuqc douc waac gorngv, Ziouv Tin-Hungh hnangv naaiv gorngv taux Aamon Mienh caux ninh mbuo daanh nyei waac. Maaih nzuqc ndaauv, maaih nzuqc ndaauv baeng cuotv daaih nzaatv njang weic daix mienh, zaqc naqv mienh, yaac njapc njapc nyei hnangv mba'lingc. Meih mienh buatc hinc yaangh nyei jaav sic yaac gorngv zinh hoz waac benx gorngv-baeqc nyei waac mbuox meih. Orqv mienh oix zuqc daix, nzuqc ndaauv oix njiec meih nyei jaang. Meih nyei ziangh hoc taux, se meih zuqc dingc zuiz nqa'haav laai wuov nzunc. 30. Zorqv nzuqc ndaauv tapv jienv paaiv maah! Yiem zeix meih daaih nyei dorngx, se yiem meih nyei ong-taaix nyei deic-bung. Yie oix siemv meih. 31. Yie nyei ga'qiex oix baetv cuotv bun meih nouz meih hnangv njopv douz. Yie oix zorqv meih jiu bun mienh doqc mienh daix. Se haih daix mienh, mietc mienh, liouh nyei mienh, liouh, liouh. 32. Meih ziouc benx zaangh buov douz. Meih nyei nziaamv oix zuqc liouc cuotv yiem meih nyei deic-bung. Yiem naaiv mingh maiv maaih haaix dauh jangx duqv meih, weic zuqc yie, Ziouv, gorngv. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Maaih deix yaac youh huotv nyei, maaih ziex nyungc nyei mbui orqc. Mv baac tov meih mbuo longc noic nyei doqc oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc.